One heart, one way, one heart. Sifikile ke bazalwane kulo mzi sibhalele kuwo. Kukhona kumzalwane olungisiweyo okokuba ozasiqhubela apha. Ndiyacela ke aba bakula social gathering pha emva babe kule nto sikuyo, sanele basondele kule nto sikuyo xa sizawungena kulo mzi. Asizanga ke apha kuba sidinga into zokwenza, luthumo lukaThixo olusilendisha kule ndawo phantsi kwalaa mgomo being an alternative community. Xa singena apha ke ndicela okokuba sizilungise, siziqokelele, naba bahlabeli siplagwe kuni kwenzela into yobana singene apha sisezingqondweni. Ebesithini umhlabeli? Masithi ngqondo zethu, masithi ngqondo zethu simbonge uye, simbonge uYehova kuba inceba zakhe zimi